Mīharo katoa ana te 6,000 tāngata i te pae o te kapa o Ngāti Raukawa i toa, arā, i te pae o Mōtai Tāngata Rau. Koinei te toanga tuatahi o taua kapa ki te whakataetae a Tainui, ā, tokowhā ngā kapa e haere ana hei amo tītoko i te mana o Tainui ki Te Matatini a tērā tau. Mōtai tangata rau i tākirikiri i te hākerekere 6000. He oranga ngākau tērā, te rongo i te whare e umere ana, ā, koinā pea te utu, ā, ki, ki ngā hekenga werawera i roto i ngā wiki me ngā wīkene. Ko ngā raukura o Te Iti Kahurangi i tuarua. Ko tētahi o ngā kaupapa nunui ko te whakataunga o ngā kerēme a Ngāti Haua. I tīkina atu te kōrero nā me tō hopa i ako mai ki a au mō te rēhuiri e kī ake rā kapohia te tuhirau ki te rēhuiri. Ana ko te rēhuiri he momo raukura. Ā, ko tōna ritenga i roto i te whakaeke he pene. Nō te marae o Tūrangawaewae te pou o Mangatāwhiri, i kapo rātou i te tūnga tuatoru. Tuawhā ko ngā reo rōreka o ngā pou o roto. He kaupapa whakahirahira tō te kawe poaka o te kapa toa a Mōtai Tangata Rau. Ko te tā mātou whakawātea i whakarerekētia e au nā runga i te kore, kore, korenga o te tautoko a te kāwanatanga i ngā pakanga ā-pūtea nei, ā, kua rite ki te poaka, ko nā, ko nā pūtea riro katoa i nā, i te, ā, ki te whakanui i ngā pakanga o tāwāhi, e whia miriona ka whakapaua ā tērā tau mō te pakanga tuatahi. Nō reira, koinā te tino a tā mātou, ā, whakawātea. Hōtaka Maipi, Te Karere.